Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along Museum Lapen PHE Department Aveki Ruitu Amai Kangni. Tuwar patang sirak ng GPC LYDC pen MS Simplex Aphan Kipu Kapaso. Luthan bang Aphan Kapanong Arni Kithe Katalon dun GPC Krim Somaratum Kachisik. Kardom, pini prime time abirta ketana bang nili sami velin rong parpi nanar juik tha birta angton pen. Pini anar lo porpai krehini malam Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along PHE Lapen Museum Department Aputhak Aveki Ruitu Amai Kangni. Aveki Ruitu Amai along Karbi Anglong Autonomous Council Iam Tuliram Rong Hang Pen ki Japan along Karbi Anglong Autonomous Council Iam Pradip Rongpi Iam Mongol Singh Timung Iam Pradip Difusa Secretary Lapen Sai Pusai Piatum Chitongdun. Aveki Ruiamai along Jasemet Non-Lapsable Central Pool of Resources SOPD Lapen Assam State 5th Finance Commission Asai doan ki claim kita maputhak chingwai chingsai pon. Bangso P Education asai kamalong lokachar di claim somar atum kimisen kachar di pon long jiaphan Lapen Karbi Anglong arlo quality education kilong unjiaphan chingki chingwai pon. News Desk Report Karbi Anglong Live. Tuwar kaselam nonason pangkre bomlang puluti chisongji pusi Lumbajong Youth Development Committee pen kether padupon. Manja dipula pen lamding an MS Simplex Company ahin pen Kasumar Bom National Highway tuwar Kasumar Kasai Oil pen Kanglen Thamajok pini Lumbajong Youth Development Committee ahin pen ningkang samse chipaklang. Laso hut LYDC amai pudon rong par ahin pen ningkang samse alamte kechipaklang atengke. Labangso tuwar kitam tangkuan aningkan pen luni labangso tuwar kaselam non puta patang tek thelang la LYDC ahin pen laso putak sodak pen ramlo la pen patang daprang nangji pusi hanglo. Sini tun kasi songo kasi CM tuluram rahang ladak adai do areng do puisame nitum laso tuar kiso kiune pen chenglo school college pen chenglo office pen chenglo kidam laso tuar si kasi prapjin pen laso Simplex company apan adai areng tami anang pola se adai areng i NG pu semi sonse ke ene delo kasi prapjin pen laso tuar adai areng tami en serak nang pu kasi laso Nini thompen aso game play lang porote nitum la aso se ang tong hela nitum Labangso tuwar kapatang daprang jiaphan kidamtang arni CEM tuliram ronghang ahin pen pusetami Simplex Company atumapan sodak pen therlo bonta CEM alamta Simplex Company atum lam marek tin tedet si RD ki pipedet asonsi thekdun longlo lasinon jasemet pen prat ke theklong prong dipu post office athengnu tuwar ke wak thektik asan chomdo lasila so san chomalom non ni thompli ang bongjong si selam le pulote LYDC ahin pen amatsi claim the G Lapen Simplex Company upon Patherak G Pusi may food on rong par Ningje. Dipupen Sarjip Kathar Karbi Anglong Live. Pini Amri MSc Angkang District Fishery Development Officer ahin pen Patir Piponsi Amsai Patuak Lamalong Lang Ok Asu Achidi Kirona Saideng Pon. Bangso sai kedeng along Karbi Anglong Autonomous Council MEC Diu Ping Maslai aluhisar po aman pen kachitong dunalong kadukawe bang paru isiatum aphan ron pon bangso long okapang reng pen mithang ale kachibalong pon thekje phan tatami MEC Maslai pen than pachuni pon mane unan mane constituency 3 na panda ke ron dulo la fishery oksu la si pini ladak amri long da la non wan monglo seda alama bangela lo je constituency 3 na panda da mane beneficiary ke paruisi pusi la tuma list ani siben de paruisi le botla paruisi ya list ke dulo seda ladak ke Mailong Amri VDC Chairman Basak Rulapen Sai Kamalong Saipu Ganesh Talukdar FDO Sri Baburam Tiron AFO Lapen ki ongdung ke thegeding atum chitongdun News Desk Report Karbi Anglong Live. Hamren rong sopi angkang ongdung school kachar liklim somaratum arnikang tim hiti kulat along gift ke nampi aning karong kachipi pon RJ Theglong.
India det angkang pialong aning kan bang ason si chitini phai pho arni lothan bang arni ke the katalon ason si pining le thota hamren rong su pi angkang ongdung school along lothan bang atum lokethan ka chipeduk pen munit aw ot adur ka pe meji la pen RJ kelar ponji phan bidi sore ki pi pen ke chenglok lokethan ka chipeduk ang thek puthot aman apeng ka chipi ji phan arni ki hot ateng si bharat ratna ke deng la pen India det ke jok kelong along ke chengsi vice president lapen adun thu president arpu ke deng bangpu Dr. Sarvapalli Radhakrishna amahang ke thek arni pen pachiton junsi along tin school along ta katalon ponji phanchi sikrinti ha teachers day kuna student numla jersong English M school kuma phano nang tumla so gift ki pi ge nang tum class teacher men pula Dili Bora. Teacher sumhat. Amen pula. Alice Kropi. Alice Kropi. Nanti pandu ke than mesen ma. Pila ke nam pi ke. Kolom senam pun ambil. Nam ne lande. Nang masal pancing hon ma. Kelas kono nang Kelas 4. Nang men ke pula. Sebelum terang ti. Hamren pen Daniel Inghi Karbi Anglong Live Pini prime time aberta bangke lapon sikang tonik long demit thak me kardom